Анас бин Малика дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьавеача, وليس له خادم. Пайхамар хьавеача, цуьнан ялхо хилла вац. فأخذ أبو طلحة بيدي. Абу ТӀалхьата ша шен куьг тӀера хьа а лаьцна, فانطلق بي حتى أدخلني على النبي صلى الله عليه وسلم. Шаьш дӀавахара боху пайхамар волчу кхаччалц. Цул тӀаьхьа пайхамар волчу чу вахара ша шен. فقال أبو طلحة, аьлла: يا نبي الله, хӀай Делан элча, إن أنسا غلام كيس لبيب. Яра Анас, яра кӀант ву хьекъал долуш, ша дош долу хӀума чӀогӀа дика деш, аьлла. فليخدمك, кхуьнга хьайна гӀуллакхаш деш лелавехьа яра, аьлла. Хьайна дезарг кхуьнга дайташ, хьадар-вадар олу-кх цунах, масалан. قال, Анаса боху: فخدمته في السفر والحضر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахо пайхамар араваьлча а, цуьнан гӀуллакхаш деш хуьлура ша. Иштта и цӀахь волуш а цуьнан гӀуллакхаш деш хуьлура ша. خدمه المدينة حتى توفي. Пайхамар Мединате хьавеанчу дуьйна дахьа, и пайхамар дӀакхалххалца цуьнан гӀуллакх деш Ӏийна ву ша, аьлла Анас бин Малика. ما قال لشيء صنعته لم صنعت هذا كذا. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хан чохь пайхамар Мединате хьавеача, и дӀакхалххалца ша цуьнан гӀуллакхаш деш Ӏийна ву ша, амма цу чохь цхьазза а пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа хӀума дича, яра хӀума иштта хӀунда дина аьлла, цхьазза а аьлла ма дац шега, аьлла. ولا قال لي لشيء لم أصنعه, ша цхьа хӀума ца дича, ألا صنعت هذا كذا, яра иштта хӀунда ца дира аьлла а ца аьлла пайхамаро шега, аьлла цо. رضي الله عنه. Иштта Анас бин Малика пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долу гӀиллакх ду иза. И шен ялхо воллуш хьана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цхьаъ дича, яра иштта хӀунда дина ахь, ца дича, иштта хӀунда ца дина ахь бохуш, цуьнан оттар йолуш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.